Czemu Kasiebie zażywają tobaka, to je ciężko powiedzieć. Ale ład czy to już mała wpływ, od wiodły. Tabakiera w rękach każdego snapera. No i nadszedł czas teraz na tabaczany menaż. Może być Red Bull, kiedy już gawita nie ma. Linijeczka, pudełeczko i rureczka. Na stoliku posypana jest kreseczka, szybki ruch i już czuć smak. Mamy i tabak, to czarnula robi ze mnie swoistego króla. Drugie podejście do czerwonego Red Bulla. Ale szum za mula poprawiam sobie jeszcze raz i jest mi lepiej. Stawacie na Kasiebach. Dzyl pierwsi, głęscenały waste Tadeusia makłe wścigłe. W pierwszej części naszej wędrówki postanowiliśmy odwiedzić pana Tadeusza Makowskiego, gawędziarza kaszubskiego, wytwórcę tabaki i organizatora Mistrzostw Polski w jej zażywaniu. Chcieliśmy się dowiedzieć, od kiedy i dlaczego zażywa się tabakę na Kaszubach. Tak jak Kasiebie istnieją na tych ziemiach, tak my zażywamy tobaka. No bo my jesteśmy stworzeni do tego, żeby cygaretów nie pyleć, bo my nie mamy kłeminów, żeby dym wypuściwać. Ale żeby tobaka zażyć, to my mamy kuzrę i to my zażywamy. A czemu? Bo dziś, tak jak wiedno, taki dziś, są wyrazy tym największy mir, taki szacunek dla drugiej osoby, żeby jak sobie częstuje tobaką. Jest to coś na miarę jakby wziął dziewczę, kuśknął w rąka. Tak chłopu jak sobie do tobaka, to dla niego jest największy szacunek są wyrazy. To jest taka nasza, takie okazywanie wielkiej radości, że my go spotkali, że my możemy się z nim pogadać. Bo co, taci my nie pocymy, my nie domy tobaci. Tak jakby co my nie ledamy, to tobaci nie dostanie od nas. Ale taci chcą my ledamy, co my bardzo lubimy. Mówi się też o tym, że Kaszubę można poznać po tym, jak zażywa tabakę. Poprosiliśmy pana Tadeusza, żeby nam pokazał, jak to się robi na Kaszubach. Jak Kasieba wacygnie ruch z tabaką, ty on sobie klepnie pegd, albo nas bezdrzy kusk, ty on wacygnie, ty on so wsapie, to ugarnie sobie fajna kłepiczka. No i ty on znów są przezdrzy, ty jak on wcygnie, to nie ma ani na kuzru widać, że on zażył, ani nic. A taci co zażywu, co taci jest pituk, ty to on jest cały od włosów aż po łysie, od tobaci utobaczony. I to zaraz widzisz, kto jest Kasieba, a kto nie. Bo czasem często tu rozmaitych ladzy to i widzę, ci co robią to pierwszy raz, no to tam w ogóle nic, ale taci co przyjdą czasem, oni chcą mieć, to on nie może trafić, ciężko je trafi, są tobaką w nozdrzach. No i ty on nie trafi, ty on tam z błekiem, ty on nie uczepony. Zapytaliśmy naszego gospodarza, jak długo już zażywa i wytwarza tabakę. No ja ta tobaka tak zażywać ją zażywam tak 47 lat zażywam, a robić tak od 30 lat. Tak są wzór za to richtig, bo ty jak robił, ty musiał dać się zarybiać dla rodziny. Ty nie miał czasu, co tak wiele tym zajmować, choć co ty zajmował, ale tak kusynk. Ale później jak skończył robota, i teraz mam czasu wiele i teraz to, ta tradycja cały czas kontynuuje, żeby to było, żeby my mogli coś zachować dla nich, nie? A co z recepturą? Czy to prawda, że przepis na robienie tabaki jest przekazywany z pokolenia na pokolenie? Czy ona jest przekazywana z dziada pradziada, to jest kusk taci, nie wiem, problemowy, bo ja akurat wziął to od dziadka, dziadek mnie to dał, no bo ja akurat tak so achnął za tą kaszebizną. No ale z kolei moi knypi nie będą tobaci robile. A myzie moi wnuce,
Oni dopiero są malinci. Może oni wezmą co za to i może bodze dali to robione w narodzenie. Na czym polega tajemnica kaszubskiej tabaki? Czy jest to kwestia tytoniu? To jest to. Tytoń jest ten sum. No a teraz zależy jak ci dodatki. Są tacy, co iść wezmą krople miętowy, albo wezmą sobie jakiś inny dodatek, żeby ta smaka, ta pycha była kusk inny. No to i temu każdy ma dobrą tobaka swoją zrobiony i najlepiej swoje chwyli. No to tak samo jak ze wszystkim. Jak oni cygaretę pulą. Jedni pulą Marlboro, drugi pulą tam jaci, inni lajte i cęci, grabi, jedni to, jedni tamto i tym smakują. A to wszystko jest też jeden tytoń. I tak samo tu jest, jak ten zrobi z tego, ten zrobi z tego, ten doda to, ten doda więcej miętę, albo jaci innych smaków. No i to wychodzi inaczej. Poprosiliśmy pana Tadeusza, żeby powiedział nam więcej o samym tytoniu i sposobie jego aromatyzacji. To jest gatunek no normalnie, pospolity, tacy, co robi cygaretę. To nie jest jak oni tam czasem juczatą Virginia, czy jacy tam inny, to tam są do fajków tacy amorytyzowani. A to tu nie, to jest zwykły tytoń, łyschły, pod łystrzechum, jak oni taci sachy, to on się nadaje. A ten smak, jak te godyś, ten aromat, ten ju dostaje od tego, co ju tu wsapia. Ja ci zioła. Jak ju chce mieć taci łagodny, to ju sasiony leste lepę, ten wezna, albo leste miotę, albo płekrzewe. To wszędzie zdrowotny. A sznapsem to, też was to zalewa? no, sznapsu bym mógł dolać, ale to lepiej go wypić, a nie tam do tobaci. Co to by było za Warszaw, żeby sznaps przez kuzer cygnąć? To go lepiej od razu wypić, a nie przez kuzer. Co to tam daje? Jak tak chce sobie rychtych tobacznych taci, co jak oni gadają, nozdrza jak dwie torwkule, to ten zażywy taci tytoń rychtych gwes zrobiony z tobaci, a tobaka z takiego tytoniu. A nie tam w odzywiu, wiem, że oni i koniaku, i sznapsa, i cadują, i tam, to tam jest głupota. Bo jak można, jak jutrze czasem tu miodową, to co oni do danicy łyl wsadzą, albo pszczołę i to łymielą, że to jest miodowy, to nie może być. Albo wiśniowy, ty co oni wezmą, wykrócą. Mamy zażywać wiśnie, co oni wezmą, wykrócą, wleją kompotu i wykrócą, jo, i wasa się, i to jest wiśniowy, jo. Ladze, no to nie, no to nie można. Czasem kosk dla tego to, bo mięta, te leste miote, one nie są do pychy, one są dla tego, żeby one nie drażniały będę tej śluzówci, bo to taki jest ten. Bo leste tak jak to, nie pychnie rychtych, dopiero jak to co zaparzy, zrobi coś to napar. Ty to dopiero pychnie. Jak mamy lesta tytoniu zalele wrzątkiem, to mamy cały tytoń, ten cały aromat idzie w lew właśnie z tego naparu. I tak samo jest ze wszystkimi ziołami. A tytoń to jest zioło. To rosce, to dopiero jak to są pyli, to jest szkodliwe. A tak jak to jest tu u nas na Sachon, to nie jest szkodliwe. Zapytaliśmy też naszego gospodarza, czy zdradziłby przepis na swoją tabakę. Jakby kto do mnie przyszedł, albo był rychtych zainteresowany i jakby widział, kto to jest, nie tam taci tam nudel, co by przeszedł i byle chciał so tak pochwileć, że on coś robi, to ja bym mu to przekazał, ale tak to nie. A tam, co firmy robią tobaka, to nie jest tak wcale dobro, ach no to tobaka, to jest pulwer. To tam nie jest nic, to co można kupić w sklepie.
Ty z spółdzielni te idziesz kupić tobaka, jak to wcygniesz, to naidzasz w grdzel. I co to jest? To nie jest tobaka. Tobaka musi być kusk graby, gdzie ona se w kuzdrze so zatrzymie. I ten smak jest w tym kurze, a nie, że to te wcygniesz, a to lejzasz w grdzel. To nie jest tak. To je ty tobaci, co je spółdzielni sprzedawana od firmów, ty chyba nie zażywu. To mnie nie ledu tak. Najlepsze jest tobaka, jak jest sum, skróca i ja wiem, co jemu do denicy wcesnią ty, ja ci lastę, skutka te lastę sum i ty ona jest zdrów. A ty tam wiem, co oni tam mielą, co oni tam mają uczwarzony, to tam nie jest. Zapytaliśmy też o zwyczaj zażywania tabaki w kościele. Czy on jeszcze istnieje? Ten zwek dziś je, ale nie je oni tak, jak so gydał, że ksúc dywu. Ten był taki ksúc, fajny ksúc, w linii on mieszkał, był to ksúc Bazylii. Bo pierwszy były te kazalnice były na wystrzutku kwesta, bo nie było mikrofonów. To jak on szedł, to on zażywał, bo kaszepści książę zażywali tobaka. I on szedł i w pierwszej ływce dał tobaka i ty szedł do góry na kazalnicę, gydał kazanie. I jak on dobrze gydał, to ta tobaka kruzia długo po kwestce. Ale jak on tam zaczął co zglodzec, ty on na flot do niego, on stukał, ale ja podywał. Ty on miał znak, że on lecho gdy, że to ledze nie słychają. I ty on skończył, on szedł i ty on dalej msiał odprawił. Ale dziś w kwestce zażywajce, ci co zażywają, wacygają swoje tabakierci podczas kazani i so sepią i zażywają. Oczywiście tam nikt nie cichł, bo Kasiaba nie cichnie, bo rychli Kasiaba jak my godemy, my nozdrza jak dwie torwkule, a jak on so nasepie, ty tak jak toczk na łuce watoci, teli on so wsepie, ty tobaci, ty on wcygnie. Jo, i tak może 2-3 razy nawet przy tym kazaniu, jakie dłydzi. Nie? Jo, ale to nikogo u nas na Kasiabach nie dziwi, ale jak przyjdą ty pindlarze, ty na to zdrzum, ty masz odzawoją, co my też robimy, nie? W tym kwestce. Ale to tam jest taki zwek, co to nie zadzinie. Póki będą Kasiaby zażywale, to w kwestce tobaka bodze. Bo jak mówi przysłowie, tobaka to sjoty zele, zażywu to chłop i ksúc w kwestce. I to tak są wzoło stutka, że to tak było, bo od te ksodza. Ale dziś no ksodza nie zażywają tobaci. No mezie, ale nie podczas msia. Mezie poza msią, no tych to już często ja tobaką książę, jak już z nima spotkam, to każdy jeden zażyje, to nie staci. Pan Makowski zajmuje się również wyrobiem tabakier. Poprosiliśmy go, żeby opisał nam ten proces. Jego gota ja w bulwach, żeby łeda przez 100 stopniach na łycyku, na parę je. A w bulwach tam jest gorączka, ja ci 140 stopni w tej pulpie, w tych pulkach i to przez 3-4 godziny to robi sobie odci. I ty mogę to scesnąć i ty mogę to uformować i wyrzeźbić. To znaczy ja robię taki tradycyjny rodzi, bardzo prosty, inny jak ten tu je. On jest po prostu ugotowany i splaściony. I to jest taki róg, jak to pierwi robile. Oczywiście ten tu je wielki, bo mnie szkoda to łycina, ale jak ja go łycą krótki, to by są w tasia mnie miejscu. Ale ten tu jest taki dla wiele lat, jakie często ja, żeby było do poczęstowania, do spróbowania. To by mógł krótki. Ale są tacy rogarze, co tym zajmują i potrafią z tego zrobić kłenia, albo but, albo jako serna, albo coś. Są rozmaity. A jacich dobrych rogarzy was to zna? To znaczy dla mnie takim największym rogarzem jest Rudolf Kręczci. To jest taki szpec od rogarstwa
on się tym zajmuje i on to potrafi zrobić. On ma takie zdolności artystyczne do tego. Jego brat robi w rogu, ale od syrnów, od jeleniów. A na czym polegają organizowane co roku mistrzostwa w zażywaniu tabaki? To będzie polegało na tym, nikt kto zażyje nie więcej tobaczy, ale żeby kto miał swój róg zrobiony, nie lepiej przez siebie samego, nie przez jakiego rogarza, ale żeby miał sam co zrobiony. No i żeby ukrócił sobie sum tobaka, no i o tej tobace powiedzą, jak on to robi, czym on to robi, gdzie on to robi. Ty, żeby oni coś powiedzą sportownego, ale tobace nie lepiej jakby to było u jego rodzenia, albo jak on to uczy tym. No i to będzie wszystko bardzo oceniane przez jurorów. No i to będzie decydowało o tym, czy on zostanie mistrzem, czy nie. No a przynajmniej choć rys on by mógł zarzec, no to będzie wiadomo, że to są mistrzostwa zażywania tobaczy. Na koniec spotkania nasz gospodarz wypowiada smutną prawdę na temat przyszłości zażywania tabaki na Kaszubach. Ci, co zażywają i ty wymierają, a takich nowych, rychtych tabaczników to i teraz nie ma. To tam nie ma, żeby kto w to wcygł. Bo to, co to tam, to tak myślę, że jest takie jedno pokolenie, albo nowe i dwa, i tyło tobac, ale bardzo tak jak w książkach napisane, to tam nie przetrzymie długo. Kto tabacznik, to kasiopska tradycja, tu jest nosek, tu jest kuzer, to jest stary tabacznik, tu jest tobaka, tu denica, to jest diabli tajemnica, tu jest rukłet łeła, ten czas tu jest sodokłeła, tu jest rukłet krowę, ten czas tu jest do połowę, tu so zażyj, tu so cichnij i jeść rys, a po chwili bodze zdrów. Czemu Kasiabi zażywają tobaka, to jest ciężko powiedzieć, ale ład czy to już wpływ, od wiedzy. Tabakiera w rękach każdego snapera, no i nadszedł czas teraz na tabaczany melanż. Może być Red Bull, kiedy już gawita nie ma. Linijeczka, pudełeczko i rureczka. Na stoliku posypana jest kreseczka, szybki ruch i już czuć smak. Mamy i tabak, to czarnula robi ze mnie swoistego króla. Długie podejście do czerwonego Red Bulla, ale szum zamula poprawiam sobie jeszcze raz i jest mi lepiej. Biorę brąz Z tabacierą na Kasiebach. Dzyl dredzi, głescenały waste Rudolfa Kręcigłe. Udaliśmy się z wizytą do pana Rudolfa Kręckiego, jednego z najbardziej znanych i cenionych wytwórców tabakier na Kaszubach, który wytwarza rogi już od prawie 20 lat. Chcieliśmy się dowiedzieć, czy tabakiery, które powstają w jego zakładzie, to tradycyjne rożki kaszubskie. Jak popatrzy, wie pan, w muzeach, na przykład wiem, w Kartuzach, bo oni mają najwięcej tych wyrobów i najstarsze mają. I to są właśnie takie tego typu. Oczywiście ja robię jeszcze inne, których przedtem nie robiono, co mnie zarzuca na przykład etnograf. Uważa, że to nie jest w porządku, bo ja robię nowe. A ja nie bardzo wiem, dlaczego ja nie mam robić nowych, dlaczego ja mam tylko powielać. Ja używam tej samej metody, tego samego materiału, tylko jeżeli ja widzę, że w tej tabakierce można zrobić coś podobnego, coś lepszego lub coś ładniejszego, to dlaczego nie będę robić? Przy rogach bydlęcych bardzo dużo czasu trzeba poświęcić na szlifowanie, polerowanie, bo on jest normalnie brzydki. Wtedy, kiedy go krowa nosi na głowie. Natomiast przy rogach zwierzyny leśnej absolutnie się nie poleruje, nie szlifuje. Bo to właśnie ta cała kora tak zwana zewnętrzna, to jest to właśnie piękno w nim. I tam nie robi się nic, tam się nic nie wygina, bo to się nie da wygiąć. To się bierze te kształty naturalne, które tam są u jelenia czy u Daniela. Natomiast tutaj nie, on jest bardziej miękki, róg bydlęcy, łatwiej się go obrabia i daje się go trochę formować. Nie tak jakby człowiek chciał, ale daje się. A róg jelenia nie, on pęknie po prostu. A go na siłę będzie wyginał, to tam troszeczkę może by go zdeformował, ale wiele nie. To jest zupełnie
inne narzędzia są potrzebne i inna metoda obróbki. Ja dobrze o tym wiem, dlatego że mój brat zajmuje się wyłącznie rogami jelenia, łosia, daniela, a ja się zajmuję prawie wyłącznie rogami bydlęcymi. I on mi namówił, mówi, słuchaj, tam jest taki facet w Sierakowicach, on chce kogoś nauczyć, a nikt nie chce. To był pan Petk. On miał tam, nie wiem, czy on miał synów, ja w każdym razie chyba miał. Miał na pewno zięciów i miał wnuków, ale niestety nikt się nie chciał tego podjąć. U niego Roszman był też i inni byli. Ja pierwszą tabakierkę robiłem tydzień czasu. Jeszcze na końcu tak wyrzuciłem. A ile teraz panu zajmuje zrobienie takiej tabakiery z prawdziwego drewna? To zależy, proszę pana, bo zawsze mnie o to się pytają, a my się nie chce, wie pan, po prostu przeliczać tego czasu, dlatego że ja bym musiał liczyć cały czas, cały cykl trwania tego, czyli jak ja jadę po rogi, ja je przywożę, wtedy ja je muszę wygotować, wtedy ja je muszę wysuczyć, muszę je przebrać, muszę je obciąć i wtedy znowu dzielę sobie na tamto, wtedy gotuję je, płaszczę, zakręcam, suszę, wtedy następnie dopiero zaczynam je obrabiać, nie? Wie pan, ja wiem, ile by to wyszło, nie wiem. Czasami wychodzi, wie pan, tak, że jak ja na przykład robię 4-5 sztuk, no to czasami wyjdą 4, a czasami wyjdą 2. Ta pękła, ta się przedziurawi. No nie wiem. To tak, ja nigdy sobie nie dawałem trudu dokładnie liczyć, ile mi ta tabakierka wyjdzie, nie wiem. Chcieliśmy się też dowiedzieć, jak wygląda praca z takim rogiem oraz jakich narzędzi nasz gospodarz używa. To są bardzo proste urządzenia, te, które kiedyś używano, bo to płaszczono rogi na pniu. W pniaku były wycięte takie kliny i tam się wkładało róg gotowany i później się klinem drewnianym go dobijało i on się spłaszczał. Natomiast zaginać się zaginało w madle. Ten rozgrzany czubek rogu wkładało się w madło, ściskało go i skręcało się go do dołu, żeby wyszedł ten. No, później już była taka prosta maszyna do tego, że się wkłada ten róg i tam taka w kształcie kosy jest taka prowadnica, która przez pokręcenie się zagina i to zagina. No, po prostu jest jakby bardziej równomierne wygięcie i no, nie jest może tak ciężko, nie? Łatwiej po prostu go zagiąć. Natomiast nie ma generalnie takich narzędzi, które by były, ktoś wymyślił dla rogarstwa. To są wszystko narzędzia, które już dawno były do innych celów, czy u kowala, czy u ślusarza, czy u stolarza. Natomiast ja używam tutaj takich do grawerowania, dlatego że to są różne frezy, na przykład tutaj takie do wyrobienia oczu. Mam większe, mniejsze, bo to zależy, czy mały ptak, czy sowa, czy ten, to się wtedy używa większych tych. I to po prostu lepiej wychodzi, bo ręcznie zrobić kółko, no to jest trudno. Natomiast ja graweruję czasami jakieś inicjały na tabakierce lub jakieś herby. Jasne. Mój wnuk najstarszy robił ze mną jakiś czas. Jak wakacje miał, to tu przyjeżdżał. Ale wie pan, jak miał 15-16 lat, tak, a później już nie wie pan. W tym wieku młodzież co innego interesuje. No to się nie chce siedzieć, bo tak kurzy, trzeba się ubrać, przebrać, a to wie pan, w tym kurzu to no, ani nie ma z kim pogadać, a to nie jest tak, wie pan, że ja to rzucę i lecę, a najlepiej to tak, żeby wie pan, on do południa zrobił, a po południu zaraz sprzedał, żeby już były pieniądze, nie? No to tak nie idzie. No wie pan, trzeba zrobić, ale trzeba czekać, nie? Czasami no, różnie bywa. Tam jest większa sprzedaż, czasami mniejsza. No to tak wie pan, no to przede wszystkim to trzeba mieć dużo cierpliwości
I tu nie można robić nic pośpiesznie, bo to się zepsuje, nie? A to można zepsuć na każdym etapie. Można przeszlifować, można przedziurawić, można za mocno ścisnąć i to pęknie. Te niektóre tabakierki z herbem, czy kaszubsko-pomorskim, czy gryfem, czy w ogóle inne, wie pan, to są oprawione w srebro. I żeby to jakoś całkowicie wykończyć, no to myśmy robili albo zatyczkę całkowicie srebrną, kulkę srebrną, ale później, ponieważ ten rejon jest związany z bursztyniarstwem i z bursztynami, to żeby to upiększyć, to zamiast srebra daliśmy tam taką kulkę bursztynową. A ponieważ ja bursztyn używam do tabaki, do zakrapiania tabaki, jako tabakę bursztynową, ponieważ to jest moim zdaniem pewnego rodzaju tabaka zdrowotna, szczególnie przy katarze. Bo tak sobie myślałem, kiedyś przyjechałem, miałem katar i przywiozłem sobie lek z apteki. On jest w kroplach. Teraz wie pan, ja muszę siedzieć na krześle i tam czekać, aż to tam zadziała, bo to mi wyleci z nosa. A jak ja sobie tymi samymi kroplami za kroplę tabakę wciągnę i idę do roboty. Nie muszę czekać. A żeby nie kupować z apteki tych kropel, to ja sobie zrobił własne krople. Zresztą nie to ja wymyśliłem, bo to nasze babcie, prababcie używały nalewki bursztynowe jako lekarstwa. I ja po prostu to lekarstwo wlewam do tabaki i mam tabakę na katar. I pomaga? Oczywiście. Zawsze mi pomaga, chyba że wie pan, jak już jest za późno. Jak za mocno leci, to już tam nie mówię, leczony czy nie leczony, to 7 dni tak będzie trwało, nie? Ale jak ja czuję, że coś mi tam to od razu idę po tabakę. Wydaje się, że miętowa tak samo działa, nie? No właśnie, jeżeli jesteśmy już przy temacie tabaki, to właśnie tak słyszałem, że taką jedną z tych tradycyjnych odmian na Kaszubach właśnie była tabaka bursztynowa lub właśnie bursztynowa z miętą, takie, które były tradycyjnie zażywane na Kaszubach. Proszę pana, tradycyjnej bursztynowej nie było nigdy. Bo skąd on miał wziąć ten bursztyn, chłop? Panie, on w ogóle Gdańska nie widział, ani morza. Może jakiś bogaty gbur? Proszę pana, tu nie było bogatych górów. No tam byli tacy, no oni nazywali, że oni są bogaci, ale wie pan, aby pan to dzisiaj go porównał, to jego bogactwo, to w sumie była biedota. Natomiast była używana nalewka jako lekarstwo, szczególnie dla dzieci, smarowano skronie, smarowano klatkę piersiową, to pomagało, nie? Bo to nie było wymyślone przez Kaszubów przede wszystkim. Natomiast mięta tak, bo mięta rosła przy każdym stawie. To był rodzaj dla nich chwastu. I wie pan, Kaszub brał to, co miał pod ręką. A nie tam łodzią miał jechać. Czym? Do Gdańska? Mowy nie ma. On, proszę pana, sam liście produkował. Zawsze pamiętam, że dzisiaj tam w niektórych, tam gdzie jego żona miała warzywnik, przeważnie to był bób, fasola, tam kapusta i tam może nie wiem co jeszcze, marchew, buraki, no tam było zawsze parę krzaków tytoniu. Uważa się też powszechnie, że Kaszubi mają własną recepturę na tabakę. Zapytaliśmy, jak ona wygląda. Receptura jest prosta. 95% to jest tytoń, a te 5%, a może i mniej, to są różnego rodzaju dodatki zapachowe i nic więcej. I teraz wie pan, no, zależy czy pan lubi zapach mięty, czy pan lubi zapach alkoholu, czy zapach bursztynu, czy wie pan, no to można robić, wie pan, dziesiątki różnych nalewek i to dodawać do bursztynu i koniec, do tabaki i koniec. Nie ma żadnego specjalnie, wie pan, kombinacji tam. To jest prosta sprawa. Dlaczego właśnie Kaszubi są tak mocno zżyci z tabaką? Czy ona ma dla nas jakieś specjalne znaczenie? Był taki zwyczaj po mszy świętej przy kościele. Ludzie dosyć długo stali
w grupach i rozmawiali o tym, co się w danym tygodniu stało. Kto umarł, komu się urodziło, co się stało, komu koń zdechł i tak dalej. Oni nie mieli kontaktu innego. Oni nie mieli telefonu, nie mieli kiedy ze sobą rozmawiać, nie mieli czasu. Przyjechali do kościoła, to się spotykali znajomi, krewni, całe rodziny. I teraz tak, ci co mieli pieniądze, szli do gospody na obiad. Dlatego gospoda była zawsze blisko kościoła. Natomiast ci, co nie mieli pieniędzy na obiad czy na kawę, no to stali przy kościele czasami pół godziny, godzinę, opowiadali sobie, co tam w tej rodzinie się dzieje i w międzyczasie zażywali tabaki. To znaczy, oni nie musieli zawsze, wie pan, zażywać na zgodę, bo oni wcale się nie musieli kłócić. Ale jeżeli na przykład tam ktoś jeden, drugi miał zatargi, a ten jeden z nich poczęstował go tabaką, no to znaczy, że on już na niego zły nie był, nie? To jest taka forma, jakiś gest takiego, no, jakby rękę podał, nie? Na zgodę. To coś takiego to, tak to można było przyjąć. Zadaliśmy też panu Rudolfowi pytanie o to, jak się tabakę zażywa i jak prawidłowo posługiwać się rożkiem. To zależy z czego zażywa. Jak będzie zażywał z pudełka, no to wiadomo, że musi wziąć palcami i sobie albo niektórzy od razu do nosa biorą, albo sypią sobie na rękę i wtedy do nosa. Nie? Natomiast takie, wie pan, że tu szukają jakiegoś zgłębienia. Niektórzy mają duże zgłębienie, niektórzy nie mają w ogóle. Zależy jaka jest gruba ręka, tłusta i ten. Znaczy sypie się normalnie na rękę i zażywa do nosa, nie? Proszę pana, po wyciągnięciu korka, obojętnie zamknięcia, czy to będzie skóra, czy to będzie drzewo, czy to będzie cokolwiek, jeżeli się to wyjmie, to żeby zażyć tabaki, to trzeba zatrzymać ją przed ręką. I wtedy ona poleci. Jeżeli my tak robimy, no to jak ona ma lecieć? Powoduje to zapchanie w tym wąskim miejscu i ona się ubija. Przez to takie uderzanie, bo on powinien zatrzymać przed ręką tabakierę. Nie dotykać skóry. Wtedy to mu nie zrobi. Ale jeżeli on tak, no to jak? No ma korek zapchany, tu dziurę zapchaną i tu się w tym miejscu ubija. Ale wtedy na to jest sposób, bo to trzeba stuknąć tym czybem, tą tabakę cofnąć. I wtedy jeszcze raz. No i gotowy. I on jest już gotowy, można z niego tabakę zażywać, tak? Przedtem też można było. Tylko, że on nie miał ani oka, ani piór. A teraz ma wszystko, co trzeba. A jak wygląda przyszłość zażywania tabaki na Kaszubach? W którą stronę my jako Kaszubi zmierzamy? Dziwi mnie trochę, śmiać mi się chce, jak ja jestem na jakichś jarmarkach. Przychodzi tatuś w pana wieku z chłopcem i mu tam pokazuje tam, ale nie bierze tabakarką, wiesz, co się tak sypało, to się zażywało. Ja mówię, panie, po co pan mu to gada? Niech pan sobie nasypie tabaki przy nim. Oryginalnie. Pan zażyje, pociągnie. Nie, ja mówię, to po co pan mu to gada? No pan się boi, że pan nos porwie?
On mu opowiada tego, ja mówię, proszę pana, ty nie łatwiej wziąć tabakierki ode mnie ze stołu, posypać sobie, pokazać chłopcu, jak to faktycznie wyglądało i niech chłopak zobaczy, jak tata reaguje na zdarzenie. No ale to nie. Ale tak jest większość, tak robi. Czasami przychodzą z takimi małymi i dadzą im zażyć nawet, nie, ale jeszcze nie o to chodziło. Tata ma mu oryginalnie pokazać. To nie. To my tu gadamy o tradycji. W rękach otwarta tabaka, to otwarta tabakiera w rękach każdego snapera. No i nadszedł czas teraz na tabaczany melanż. Może być Red Bull, kiedy już gawita nie ma. To tabaki, tu suwaka, w rękach otwarta tabaka, to otwarta tabakiera w rękach każdego snapera. No i nadszedł czas teraz na tabaczany melanż. Może być Red Bull, kiedy już gawita nie ma. Czemu Kasiaby zażywają tobaka, to je ciężko powiedzieć. Ale ład czy to już mała wpływu, od wiodły. Tabakiera w rękach każdego snapera. No i nadszedł czas teraz na tabaczany melanż. Może być Red Bull, kiedy już gawita nie ma. Linijeczka, pudełeczko i rureczka. Na stoliku posypana jest kreseczka, szybki ruch i już czuć smak. Mawę i tabak, to czarnula robi ze mnie swoistego króla. Długie podejście do czerwonego Red Bulla, ale za mola poprawiam sobie jeszcze raz i jest mi lepiej. Biorę brąz tego Z tabacierą na Kasiebach. Zyl Trzecy, Głescenały Waste Jerzygłę Michalaka. W trzecim odcinku naszej serii wybraliśmy się do pana Jerzego Michalaka. Pan Jerzy od ponad 30 lat kolekcjonuje kaszubskie tabakiery i zażywa tabakę. Zapytaliśmy go, jaka jest tajemnica jego tabaki. I jeśli chodzi o tabaka, to wiadomo, przemoc to trzeba, wszystko dobrze, ale cała sztuka jest taka, żeby ja dobrze doprawić, a jemu swoja recepta na doprawienie, każdy tam ma swoją metodę, ale ja robię to po swojemu i na różny sposób rysa dodaje, przykładowo ten wyciąg ze sosny, z tych pędów, co jest szprycem leczony, to bardzo jest taki nawet zdrów. Nie rys za ptyci, jak jest olejciel naturalny, nie żadny chemiczny. Nie rys bursztyn rozpuszczony w szpryce, pera kroplów. Także wychodzą różne gatunki tabaci, taki bardzo dobry tabaci. Nie jest jakie dumkę mi zażyć, każdy sadzywi skrót jemu taką tabakę, ale to trzeba rozumieć doprawiec. No. To jest ta cała sztuka, ale to jest się nauczył od mojego dziadeka. No. Oni sobie ci destyś tak robili. Dyprzód tak. Las te musi być wasesiony, dobrze wasesiony, skrysiony. Ty bierzesz w danica i tym tabacznikiem od jałówca mieleś. To jak to jest dobrze przemłoty, trzeba to przesetkować fajną. Jak i ta końcówka, jak to jest ta puta do zajuca, żeby to łecieć wszystko i tak dalej. Jak to jest dobrze przesuny, fajno, tyle trzeba delikatnie łeda przygotowany, ale łestudzony skropiec, bo łeda surowy, ona może skwasnie z kuski, to tabaka by nie wychłedza. Musi być łeda przygotowany, łestudzony, letko skropiec, że ona była wilgotna, bo tak ona jest zasechy, ona by głowa rozwala, to by nie wytrzymała. No i tyle zadaje właśnie ten wyciąg, ci spryty, ci ze bursztyny, ale też tak jak to sagiry z umiarem, żeby to nie było za wiele, żeby to wszystko jak to sagiry miało swój aromat. W tym bydle właśnie są te pędy ze sosny, ona w maju puści takie pędy, na początku maja, jak to już nie przekwituje, jak to zasysi, jak to sobie tworzy. Ty je wezna w bydla, ty nazbierza, zaleje szprytem, to tyle się chyba 3 lata jemu takich pera bydlów i je wiedzą taką łazieczkę, zależy wiele tobaci, nie? Jak ona je przemłoty, właśnie tego dodą i ona jest taki smaczny, ma taki piękny, jak to sobie naturalny, taki zażywicą smak. To by mógł nawet kusk. Kusk by mógł i chlapnąć z tej wytyła, to jest dobry. A tyły tabaka przemłoty w bydle, ona jest kusk z bursztynem chyba doprawiony. O, i ma bycia. Jo, tej kusk z bursztyny dodany, rozpuszczony. By tam w szafie bursztyn. Ale rozpuszczony czy zmielony? Nie, zmielony i spirytusem zalany, nie? Szprytem zalony bursztyn. No. Jak to wacyjnie, ty je dodał do tabaci. To jest mu ta flaszka, ty przygotowany. I później z tej flaszki zwrodzi w sobie jakie brakuje na bieżąco, nie?
No zapas musi być, i tak rocznie pyramidów i tak mówię, no. Szczególne wrażenie na nas zrobiła wielka kolekcja tabakier, która jest w posiadaniu naszego gospodarza. Tymczasem okazało się, że było ich jeszcze więcej. No, ty raczej do sporo rogów. To, co ja widzę na tym stole, to już nie są wszędzie. Można rzec, że jest tyle rogów je rozdunych tam na różne prezenty. Nieraz ci z koledzy przyjechali gdzieś tam, co są na misjach w Afryce, w Kenii, w Tanzanii, w Kanadzie. No to co im ma dać? Nie będą się napsydy był, ty no, róg z tobaką, oni sam bardzo cesili i się nawet nauczyli zażywać i zażywa im w Afryce i w Siodze tedy, no. To takie jest prawda. I jednych tak zaraz, że hej. Nawet tedy, jak robimy w diecezji umrzyjskiej Kwastomalium, to biskup do mnie kiedy mówi, pan wszystkich tutaj księży połowę zaraził, mówi, tą tabaką, nie? No ale jednych są zachwyceni, ale dziekan z jedwabnych, to za żywy fest nastało. Po prawdzie, sapie równo, to nie jest Kasieba, on pochodzi z Grajewa. No, ale tych rogów, to co ty widzisz na stole, tego jest ryst, ale można rzec, może nawet i wiocy było i różne rodzi. Mam kolegów rozsunych, no można rzec, różnych krajów świata. Szczególnie Afryka, nie? Ameryka Południowa, w Brazylii. I co im ma dać? Przyjeżdża ty do mnie, to róg z tobaką, no to sami ma tebe nawizują, ta siafa zazyrają, to i ty wacygna, i no bez sowa bierz, no ty co sowa bierze, to i tam łekę przemknęjmy dumno. No i to są takie te rychty kaszubskie rodzi? Rychtych rodzi Kasia psi, ty są taci rodzi, że tyłej są taci robione, coś Patk robił, oni nie żyje, na Hejmace to był maszynista. Tak. I on dodatkowo z tego żył. I on robił dobrze te rodzi, on właściwie zaciął te rodzi tyłe robiec u nas. A ponieważ je cides jako knep, moi rodzice na Hejmace mieszkali, no to ma byle susa doma tam, no i tam do niego chłedzą i co mnie zawizał, lepszy go, to by no skłypnął mu tam, ładnie go kupił. I to sa w ten czas tak zaciął. I później dalej, kręci go płezny, kręci, tyś bardzo piękny rodzi robi, naprawdę fachowe, a później turzyńści. Tam kolej Ziemian, co je, tyś bardzo dobrze i fajno robi rodzin. Tak się jednak co z nowego widza, ty co z beznak, co z dobrego jeni. Ale to są rzeczy, co są tery, później nie wodzej. Bo nie kłopot jest rogą, a tak richtig. Nie? I coraz mi lezy, co robi taci rodzi, co potrafi zrobić. No to trzeba też rozumieć. I pamiętam, jak on to robił. Bo on tam będą chłewał, ja ci skórę, ci co, z tą skórę gotował, to on to rodził od krowę. Tam z masarni, co przeniósł mnie wrzucił normalnie w tę skórę, albo w gotową numerę, to za chwilę gotowało, nie? I wtedy on miał taci, można rzec, taci urządzeni. To słyszał, jak to nazwać, że to sprasowało. Przykładowo róbkę był gorący, był mioci. On go nabił na taci klin nabił jeden dredzi, trzeci nawet, bo taci w płci się wpływało, a z drugiej strony była śruba, że on po prostu poddziny, nie? Że to robiało te zoble, o tyle to krócił. I jak ten róg zastygł, to on klin wybił i płycował normalnie na szlifierce. Płycował na pociutku, on to rocznie robił, bo już takich maszynów nie było. Jemu nie pomagał tam krócec, ten rocznik kręcić. No i płycował i we śrutkę fajno bacił, dynado robił. A co tam nie wydało z roga, to właściwie do butów robił, ja ci do kliciów bryloczci, nic z tych odpadów, jak to z nie wyszło. Takže u niego się nic nie zmarnował upadka. Największy problem jest ubojni, bo oni nie powinni, to wszystko powinni do utylizacji i właściwie nic nie powinno wyjść poza teren ubojni. Także tu jest cały problem postawiony. Bo przed tym w dawnych czasach nie było problemu, a teraz zrobił problem, bo są tacy przepisy, że niestety wszystko idzie na utylizację i nic nie powinno, bo tam gdzieś, jak to sobie gdy więc nabyci. Ale kto może jakoś tam sobie no, załatwi. Przykład, co by sobie ty zażył? Może ty jaki dobry tabak, gdzie co? Zażyjemy co czy nie? Jo, ale jakbyśmy sobie mogli ode mnie zażyć z rogu, Jo. ja bym był bardzo rad. A to masz dobry róg, dobrą tabaka w rogu czy nie? Dobra tabaka. Jo. Rychty kaszewska, jo. Jakby was tam mógł od razu rzeknąć, od kogo to jest róg? To jest róg od kręciły. Ile się na niego przeżdża i od razu widzę, że to kręciły róg. Jo. Po prawdzie.
I to się nie da uniknąć z tego, bo to wystarczy go w rękę wezmie, widzę, że jest fajnie robiony i taci, jak to sobie artyzmem, bo to są artysty i taci wyższej klasy. Jak kręci jego brat, co robił w tych rogach, tyle, one to są te rogi, o te, modele na nich, tak gwiazda. Tyle na przykład ten kuń, co ty, nie, to je ułożył, ale ty był ze kuń, o, tyle. I to jest właśnie od jego brata, tyś od obuci z lesnym. To ten te rzeczy wyrobił, ci te wszystkie rzeczy. O. To niech mi pan powie, jak pan dostanie w rękę nowy kaszubski róg, to pan jest od razu w stanie stwierdzić, kto to robił? Jo, od razu. Od razu. Tam mi się jeden w Chmielnie robi rodzi, nie wiem jak, nie w Brodnice, ale nie wiem jak on się nazywa, ale fasą tych rogów znaję. I wiem co to jest. Czyli jak u kogoś pan widzi róg, Jo. pan patrzy... Na naszych terenach zaległe znaję. Mówi się, że na Kaszubach tabakę zażywa się od zawsze. To prawda. Również najwcześniejsze wspomnienia naszego gospodarza wiążą się z tabaką. Ja wiem, że mój dziadek zażywił, teścia brat zażywił, w Stańsie wydać i drzewa był się, to są w Stańsie, oni sepele tych starych chłopi. Pamiętam, jak ja był słyszkiem, bo ja był słyszkiem od 6 lat, jak co zaczepię nowić siły, a ty zaczepiawszy w ten czas, to był się zesuty pierwszy rok, ty był słyszkiem, był tu sklejśmy, ty nie ryzes jak na kolodach, jako słyszka jak na kolodach, ty pamiętam, ty stary lezę, to wiem, co zażywał. Dosłownie. I człowiek nie jest jako dziecko mały tyś dostał tam, nie? Kus, krąkawa, cygiełca w sepele, tak było. Cała sztuka polega na tym, bo cygaretę ty nie przydajesz komuś, a później sobie. A tabaka te musisz sklepać i nie przód sobie, nie przód sobie, a ty później to dajesz dalej dradziły. Tak jest tabakiem, takie pamiętam od wieków było, nie? Nasi dziadekowie tak robią. I tak sama po nich nauczył. No. Na Kaszubach znany jest też zwyczaj zażywania tabaki w kościele. Chcieliśmy się dowiedzieć czegoś więcej na ten temat. Tabaka nie jest szkodliwy, może zażyć w kościele, jak to zagiedy nie jest. I jak teraz u nas te stare chłopi są mi tak wymarły, ale przed tym, iż parę lat temu, ty sedzy Bolestryder, taci zaśklone stole sztyłe, Jan Klawikłewski, go na niego, tych zgiedom, ty wiacy taci było chłopów. Ty wyno sedzą tam na tej błecznej ławie w kościele, ty chłopi przeszle, to przede mną każdy jeden był zażyć, nie? Jeden Sweja, Bolestryder Sweja, Klawikłewski Jan Sweja, no i ty w czasie kezani, bo ten Klawikłewski uniżeją, nie stał się, my koledzy zawiózł 10 lat, czy ponad zawiózł 10, ty on kiedy, no, słuchaj, teraz kezani to nie wiem, możemy zażyć. A ty, o, takie prawda, i ty na końcu, bo błogosławieństwo, ksiądz ledwo pobłogosławił, wiadomo, kto z wacygnął iż tyś z roga dał zażyć, nie? To i tak ty było, nie? A Basil, nieraz jak szedł z kolektą, widzę, jak się dziadek sezył, ten Basil, co w lenie prowadził, ten kosik przełożył komuś na kolana, zażył i się dalej, tak on nieraz robił. I widzę na własne oczy, to było w Leni, prawiono ty parafianie, proboszczowie sprezentowali taci ślepelnik meter na meter, taci, to jest w czerwonej kropci, on sa baro ceścił, on wyszedł na kezalnicę, ty on go wycygnął, tam nieraz było tak, że połowa tego ślepelnika była wcześniej, tam jest i prezenkowy parafianom, że oni go dbają, że marszczą, taci to on sa baro z tego ceścił, nie? Ty on zażył, kezanie mówił, a jak on skończył, i średz zażył, szedł na dół, bo przed tym to te kezania były w górę, na bąkach wtedy, nie? Ale przed tym to i pamiętam na własne oczy, widzę, że tak on zrobił i tak było przed tym. To nie wszyscy, ale to, jak to zagiedy, ty co zażywali, ty ksozia, nie? Wiadomo, że ludzie nie przeliczają swojej pasji na pieniądze. My jednak chcieliśmy się dowiedzieć, czy takie hobby jak pana Jerzego jest drogie. No mam rzecz, prawda, ta ci jedna rodzi, to ty przykładowo w granicach 120, tyłek ze w granicach 250 złotych, no tak, niech jedna rodzi po 300-350. Jo, te ukłyty taci w srebrze, co są.
Ale średnio taci róg, te mniejsi taci rodzi, to tam 50 złotych, 40, 50, 60 złotych. No kurs pieniędzy to je, ale Czyli każdy ma swoje hobby. Ja to sam kiedy na te rzeczy sam nie żałuję. To ty na przykład ta bacira, co dostał od mojego wuja, to był teścia brat, pisze tabak, fabryk, ta se 1806 rok i ty pisze tak. Wenn Herz und Mund sie laben, will die Nase auch was haben. I to znaczy tak, jeśli sercu i ustom się coś należy, to dla nosa też coś musi być. To znaczy, że nos też musi dostać. Nie tylko buźka i serce, ale nos tak samo. To jest prawda. Otwarta tabaka to otwarta tabakiera w rękach każdego snapera. No i nadszedł czas teraz na tabaczany melanż. Może być Red Bull, kiedy już gawita nie ma. To tabaki suwaka w rękach. Otwarta tabaka to otwarta tabakiera w rękach każdego snapera. No i nadszedł czas teraz na tabaczany melanż. Może być Red Bull, kiedy już gawita nie ma.